Bèk peusalah aneuk. Bèk peusalah jarom ilop, bèk peusalah beuneung ilop lam jarom. Bèk peusalah jarom ilop lam ija. Bèk peusalah aneuk hana ituri karong. Hana ituri Allah jih, hana ituri Rasul, hana ituri alim ulama. Tanyong bak mak dan yah, na peuturi nyan keu aneuk. Ci tanyong bak aneuk, "Neuk, na katuri Allah?" Luqmanul Hakim nyang phon that geuwasiet bak aneuk peugah, "Ya bunayya, la tusyrik billah." Wahai anakku, jangan pernah engkau menyekutukan Allah. Sehingga Luqmanul Hakim dari ubit kon aneuk geupeutamong iktikeuet lam dada, geumeututoe-tutoe ngon aneuk geuh, "Hai aneuk meutuwah, donya nyoe kon teumpat gata, donya nyoe teumpat singgah sagai. Hai aneuk meutuwah, bèk gara-gara kamoe udép siat inoe lam donya, gata ceulaka seuumu masa. Hai aneuk meutuwah, gata lam donya beuzuhud." Maka para aulia, para ulama dulu hana pernah geupeuék aneuk geuh ateueh spring bed. Hana geupeuék aneuk ateueh teumpat mangat. Pakon? Hana geupeuturi donya bak jih. Teumpat éh aneuk geuh ureueng jameun tika. Sehingga watèe beudôh rueng, lagèe ludo bak rueng. Meupetak-petak bak rueng. Uroe nyoe aneuk geutanyoe iéh mangat, ipajoh mangat. Perhiasan le-le ipakèk. Sehingga watèe jih rayeuk seumaken pulo keu donya. Maka jaga aneuk. Kiban cara bèk ituri donya bak aneuk teuh. Nyang teuh lé aneuk, nyang teungoh teungku-teungku nyan keu nyan aneuk droeneuh. Nyang ka ijak sikula SD, nyan 50 persen aneuk droeneuh, 50 persen aneuk gob. Karena ka peungaruh lingkungan jih. Ijak sikula SMP, tamat SD, isambong SMP. Nyang kon lam dayah, 75 persen aneuk gob, 25 persen aneuk droeneuh. Tamat SMP sambong SMA, 100 persen aneuk gob kali aneuk droeneuh. Taeu teuk wajar tadeungoe, tajak-jak sampoe rumoh, sidroe aneuk iseuôt mak, beurangkapeue. Padahal Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Fala taqul lahuma uffin." Jangan sekali-kali kamu mengatakan ah kepada orang tuamu. Ya aneuk geutanyoe uroe nyoe. Gadôh ata nyan. Hana ituri lé teuh ureueng syik. Hana ituri teuh mak. Kiban peujuangan mak hana itu'oh. Hana itu'oh kiban peujuangan yah hana itu'oh. Nyang uroe malam geukandong jih lam utak nyoe hana itu'oh jih. Nyang itu'oh heuet sagai. Nyan keuh ban generasi aneuk geutanyoe uroe nyoe, hai mak meutuwah. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe di saat ka tateupeue droe teuh adalah pemimpin. Yang namanya pemimpin na tanggong jaweueb. Maka usahakan geutanyoe bèk zalim terhadap rakyat geutanyoe. Lagèe tapeugah bunoe, na mata hai mak meutuwah, pakèk bak baca Al-Quran. Kalon nyang gèt-gèt, bèk takalon aurat gob. Bèk takalon keuburukan bak gob, bèk takalon aéb gob, bèk takalon keumaksiatan gob. Karena Rasulullah neupeugah, "Man satara ala muslimin, satarallah fid dunya wal akhirah." Siapa saja yang menutupi keaiban orang lain, maka Allah akan nutup aib jih inoe di donya dan di akhirat. Imam Nawawi di dalam kitab Azkarnya menjawab, kiban makna, "Man satara ala muslimin, satarallah fid dunya wal akhirah." Seolah-olah neukheun lé Allah Taala, "Ya hamba, wahai hamba lôn, bèk sagai-sagai gata sibuk ngon keukurangan gob, tuwoe keukurangan gob, tuwoe keukurangan droe. Bèk sagai-sagai gata sibuk ngon maksiet gob, tuwoe keu maksiet droe. Bèk sagai-sagai gata sibuk deungon aéb gob, tuwoe keu aéb droe." Manusia nyang baik, manusia nyang carông, nyang utak jih waras, jih jai pike adalah keukurangan droe. Hai pike keukurangan gob. Nyang tinggai pike lé jih adalah ibadah droe gohlom sempurna. Hana ilée pike ibadah gob. Geutanyoe kon sibuk deungon aéb gob, sehingga pat nyang taduek gadôh tapat keu gob. Peugöt jambo lagak-lagak keudeh, duek inan leueng karpet-karpet, duek mupat-mupat. Keupeue teuh jambo nyan? Leubeh gèt cok bensin teuk keudeh. Boh nan lom jambo pengajian. Dai dalam upat. Lagèe ureueng peugah grup WhatsApp, grup pengajian, dalam upat. Naudzubillah, nyan upat nyan, hai, upat nyan dosa rayeuk, ha. Kon dosa ubeut, dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Kiban rayeuk, kon lagèe rayeuk dosa. Kiban rayeuk dosa, oh. Padahai nyang baru upat. Ka jeuet ubah dia, ka jeuet piôh. Pèk inoe peusalah po nyoe, peusalah po jih. 24 hampai ngon 28, 28 hampai ngon 13, 13 hampai ngon keuchik. Keuchik hana sinkron ngon Teungku Imum. Perangkat-perangkat 24, 28 hampai ngon aneuk muda. Ya, aneuk muda hampai ngon ketua pemuda. Keupeue namanya meunan gampông lé. Nyan mandum karu gara-gara péng. Gara-gara péng mandum, ha. Jameun hana bagi péng desa lam gampông, gampông damai teuntram. Uroe nyoe ban kana péng, adoe dum karu. Kajih tuha peuet kon lôn, kajih peulagui thon kon keucing, ka karu inan. Gara-gara péng. Hai, pike beurangkat bak na teuken buleuen. Majlis taklim han geujak. Nyang meudara bèk neujok péng, peugah ju ka itu péng lah Honda. Itu kaum kira. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hai mak, mata nyoe adalah sumber segala kemaksiatan. Di saat digalak lé mata, ikeutamong lam pikiran. Dari pikiran disimpan lam até, dari lam até dicok sikap. Hati-hati. Toh rakyat geutanyoe nyang keudua, geuyue. Bèk sagai-sagai tadeungoe keuburukan maksiet nyan, bèk tadeungoe. Meunyoe na ayah-ayah hana gèt kèe, seulamat teuh, oi kheun lé ureueng, sok-sok saleh. Bah sok saleh keudeh ketimbang sok-sok salah. Sok-sok saleh ngon salah ilèe. Gak salah. Ha, gak salah. Na gaki teubi lé Allah Taala. Talangkah bak balai pengajian. Dimna ureueng laén nyang malam nyoe reuncana keuneuk jak dakwah, tapi han ék geubeuet langkah, leumoh laju. Han ék geujak. Pakon? Karena hana kasih sayang Allah. Tanda-tanda ureueng geusayang lé Allah nyoe bak teumpat keubaikan. Dakwah adalah saboh teumpat nyang mulia. Pakon? Karena inan na halakah ileumèe. Hana buet nyang mulia seulaén mita ileumèe. Allah Taala sendiri geuutus Nabi Muhammad keunoe, neupeutrön Al-Quran, geuciptakan donya nyoe, lat batat kayèe batèe cangguek purèe trok bak iték angsa. Mandum-mandum gara-gara ileumèe. Meunyoe kon kareuna ileumèe, Allah hana peujeuet donya nyoe. Oh, kon keudroe hana peujeuet donya nyoe nyang beuet-beuet ka. Nyang geutanyoe hana tem beuet, hana tem ibadah. Nak peugah donya droeneuh, jak pèk-pèk donya droeneuh. Bèk jak duek lam donya Allah Taala. Sabab donya Allah geupeugah keu ureueng nyang ibadah dan mita ileumèe. Rezeki Allah geubri keu ureueng ibadah dan ureueng mita ileumèe. Mana goe ureueng hana geuibadah, hana geumita ileumèe, rezeki lancar, rumoh ubé raya, moto mewah-mewah, nyan keuh rezeki racôn, istidraj namanya. Racôn nyang geubungkus lé Allah Taala, tapi kira dia madu, padahai racôn. Hati-hati, bèk lalè udép. Beuseumangat lam ibadah. Bèk teudahe aneuk.